Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũtangaasa masyĩtwa 10 ala wendekethya kũthũimwa nĩ mbunge nene nĩ kana kũlika nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista, ene nthĩ na atongoi nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o vala atongoi ma kyama kya ODM makwata mbau ĩtambya yĩu ya Mũsumbĩ William Ruto, namo ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaleana vanene na masyĩtwa ala mendekethw'a kwĩthĩwa nzamanĩ ya maminista, maiweta kana amwe moo nĩ anasiasa na mayĩsa ũtethya ene nthĩ kũmina mathĩna ala mamekũmbĩlĩte, vala makwenda mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka aũngame na ene nthĩ na ndakatate kũlika silikalĩnĩ ya William Ruto, ĩndĩ aendee na ũtetea ene nthĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Atongoi na ene nthĩ nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o ĩtina wa kũtangaswa kwa masyĩtwa 10 ala mũsumbĩ wamina na kũtangaasa endekethetye methĩwe nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista. Amwe ma masyĩtwa nĩ ndongoi sya ngalĩko ya ũlei na mũno kyama kya ODM, vala kyama kĩĩ kya ODM kyathokya ĩtambya ya mũsumbĩ meiweta kana atongoi ala manyuvwa kuma kyamanĩ kĩu nĩmeũthũkũma Akenya ũndũ vaĩlĩte. The people of Suba South are particularly happy that one of our own has been appointed as the Cabinet Secretary for National Treasury and Planning. We thank His Excellency the President for that honor, and we look forward to continued close cooperation with him and his government. We are extremely happy that the ODM party has finally agreed to work with the government formally. O na wĩ o vo, nĩ kana mũyumbe wa Mathare Andon Oluoch nĩwaweta kana ĩtambya ya imwe sya ndongoi kuma kyamanĩ kĩĩ kya ODM kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ, kĩeleelo kĩĩ kũtangĩĩa William Ruto, ĩndĩ kĩĩ kwenda kũtangĩĩa nthĩ ya Kenya, vala waweta kana mainosa ĩvuso ya amũika ma Gen Z na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo mayenda kũnyuvwa nzama ĩngĩ nzaũ ya maminista. Namo ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaleana vanene na masyĩtwa ala Mũsumbĩ William Ruto wendekethya kwĩthĩwa katĩ wa nzama yake ya maminista, vala maweta kana mũsumbĩ ndanethukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ na kũkĩnenge ũito. Maiweta kana amwe ma masyĩtwa ala mendekethw'a nĩ ma anasiasa na mayĩsa kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, vala makwenda mbunge ĩvalũkye masyĩtwa asu. Ruto nĩwangengie na andavisye ndeto syaĩ mũyo, na nĩsyo syatumisye ndimũkũnĩa kula. Ndyaasyona. Nũnatũkengithye ta Gen Z. Atwĩa nĩwavunja cabinet, na wĩto ũla tweetĩtye ithyĩ ta Gen Z twaĩtye, ndĩkwenda politician katika cabinet ĩsu. Kalonzo, syĩndũ ila, sarakasi ila mũndũ wĩtawa William Ruto na Raila mendeesye ekana nasyo. Kĩndũ kĩĩ wanenge mũndũ wĩtawa Mutua, Kitui twĩ na industrial area, Masakũ na kũla kũngĩ kw'onthe. Twĩsĩ yamũnenge leba ĩtetee ũvaa Kitui. Wĩthĩa ti kwambĩĩa kwangaisya mangavana na andũ ala monthe andĩke vaa Kitui. Nĩmamwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aũngame na mwene nthĩ na ndaketĩkĩle kũmelw'a nĩ silikalĩ ya William Ruto. Kĩla ngwona silikalĩ ya Kenya ĩendee kũũmĩsya andũ ma mũika, na ĩendee kũũmĩsya mwene nthĩ ũla wĩna myaka mĩnini, nũndũ wasisya kambineti ila siũsakũwa kuma ĩvinda ya Kibaki auma ũtongoinĩ, mosanaa o andũ ma siasa, na kĩla kĩngĩ mũndũ enengwe ministry ũte na mavalũa mayo. Ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũvalũkya silikalĩ kana kũvalũkya ũthũkũmi wa silikalĩ. Kĩndũ kya mbee ngũtũla Raila makosa nĩ ongama ta opposition na twĩ mũsapoti. Nĩwendaa elika silikalĩnĩ na ekilya. Yu ndonya kũkũlya Kalonzo wa Musyoka, myaka ĩsu yonthe wa support Raila nĩ myaka mbingĩ mũno. Na Kalonzo wa Musyoka, ta wĩ mwana witũ, nĩtũkwenda ũngame na ũla ũkweli. Ndũkakusĩthw'e nzĩa ĩngĩ nĩ Raila, nũndũ we nĩwe wĩmanzĩaa, na nĩwe ũmanzĩaa andũ make ivĩla. Nake seneta wa Busia, Okiya Omtata, nĩwaleana vanene na ĩtambya yĩu ya Mũsumbĩ William Ruto. I am today calling on the people of Kenya and I'm stating that my position is that that government the president is trying to establish and force down our throats is unconstitutional, even in terms of merit. Nĩ mawoni ma ene nthĩ kuma vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kũkony'a masyĩtwa ala mavikĩa na kwendekethw'a nĩ Mũsumbĩ William Ruto, ala ũkwenda methĩwe nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista, vala makwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka avikĩe kũũngama na mũũngamo ũmwe, meiweta kana yu ngalĩko ya silikalĩ nĩyavikĩa na kũmelya ũpinzani, na no mũvaka mũtongoi wa kyama kya Wiper aũngame na ĩvĩndĩ ĩmwe na kũtetea mwene nthĩ. Ndilivota Vingwa Mũvoo, Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.